Day 11 bike rally, 500 above bike nongkharkha Omorpur amchaio, Bubagrani kobokmung bai Citizenship Amendment Act no kasunani bagwi Tipra dopharok thansa wngnani swmai tangwi belai khe huge rally, belai khe uanama singsa. Tini ni je bike rally ni je mangpili phunugwi phunukbai maliya. Takhuk tei bukhuk, takhuk tei bukhuk, nirokni thani o chini khe thaisa tabuk chini bubagra. Tei kaisa kok tini yang government Jio network bo off khai rwkha tei 2 ghonta ni bara rally ma khaiya rok hinwi bo pressure rwnani chengkha, tamoni bagwi himale belai uanajak khai se. O je chini borok rokni nokbrum nokbrum joto bike tongmani joto nokni samung humung yakarwi chini Tiprasa rok nongkhar laimani nugwi nai. Government tabuk belai khe kirijak, aboni bagwi Jio network off khai rwkha tini Omorpur amchaio, obo awaimung ta wngthung hinwi. Teibo kwbangma process borok nawi tongo. Hai phano chini dopharok CAA no kaso sinai tei Bubagrani khorang bai thansa wnglai sinai, a somoino tangwi nongkharmani mangpili nailaidi. Aboni bagwino angbo tini ani bwsa lumjak phano ang rest kwrwikho salsa phano. Bike rally salnwi manjak maliya, amchaio nini anti-CAA protest mass gathering tongma bagwi mono o swkango bwsa lumjak phano tini nongkharwi ma phaio. Tei bo ang belai khe borom ma rwo Da Poritos, tei Runiel, nini Sohel, tei Da Sanjoy Manik, tei chini Da Asiram Reang, tei bo Da Buddho, Buddho Debbarma, tei chini kwbangma adong rok jara o bike rally no charwi tisanani bagwi nok huk yakarwi nongkharmani tei takhuk Suraj tei takhuk Mandaini kwnwi je chwrai borok bo tini nok huk yakarwi lagatar nok nuk kiphilya khai borok o je bike rally no charwi tisana bagwi nok huk yakarwi borok nongkharjak. Kwbangma nogo dukhu kosto tongo, hai phano chwng tini swmai tangwi nongkharkha. Chagwi chakbailiya MB paisinai, ani mobile ni MB se paisinai, phiya ba bike ni paimung kwrwikha tini Omorpur amchaini je anti-CAA tei Tipra dopha thansa wngnani protest rally o. Jio network government mwthagwi rwkha tini. Obo awaimung ta wngthung hinwi kirijagwi. Aboni bagwi live bo phunugwi maliya. Paimung kwrwi khe borok nongkharkha belai uanama singsa. Full bike chaknani try khai tongo. Khwna o omo hai kheno Ompi amchaio, Ompi amchai khaijaknai soni o Duski, Teliamura Kalyanpur amchaio, aboni yagulo Mungia kami, omo hai khe chini bike rally.